What brought you to the land of Omimitui? I came for the rituals. He shock you. Wetin you do? You no waka fast. Eh? See, ODF. Wetin happen? I don tire. You don tire? See this kind business wey dey do so, I no fit continue dey do am with you. You dey craze? Na make you drop water for ground. I even think say person wan even buy water. Now why you dey drop your bag? Come on, come on, come on, pick, pick, pick this. Let's go finish. See, ODF, like, how long we continue do this business? How long we continue this business wey dey do so? Since we no come for go sell pure water, how much you wan make, ODF? I no do again. I'm tired of doing this business. I no dey do again. See, ODF, I go find that means of getting this money. See, no make me vex. Sun sef don dey wipe me since morning. No make me vex. I fit give you slap. Carry this, mo go finish work, jare. See, ODF, make I ask you something. Like, how long we go do this business? We no go marry for life? Say na this kind water business we wan take dey sustain our wife. How we wan take dey survive for this life, this kind business? No, you dey plan to marry? So marry don dey sweet you, abi? To marry dey sweet you. You no finish this thing na. You no finish this thing. Learn work. Graduate for my hand. Eh? See, ODF, there are other jobs we can do to get bigger money. ODF, see, I'm tired of doing this pure water business. You see, the process too slow. How much you don make this morning? How much you don make? At least one woman buy water, another man. People say na 16 naira. ODF, ODF, you make 16 naira since morning. You dey happy dey talk am. You dey happy dey talk this thing. ODF, see, na this kind job you wan dey do, eh? I no do again. No, I don comot leg. I no do again. Calm down. Na 2 million you wan make? No be small small. You make 16 naira. Later you go make 100 naira. Later you go make 200. ODF, the process is too slow. 16 naira since morning. How long wan dey make the 16 naira? How long? See, ODF, make I tell you something now. You know that my friend wey dey call Ben Cash? Continue. Ben Cash just buy new car. Our classmate wey we go the same school together, he don buy car. ODF, you believe na this kind pure water business him dey do wey get that kind money? Ah, talk am. That boy wey be like blood money. Him ritual dey smell for him head. You know when he use him prick get money? See, ODF, if na him prick he dey do that money, make e get am like that, I go do the same thing. If he fit use him mouth take do money, I get that kind big money to buy car, ODF, I go do am. I no know for you. I want this. Shebi you still like this business? They said it too. ODF, I'm gone. I dey go find other means of getting this money. If you like, follow me. If you like, no follow me. I don leave you. No, no go do bad thing o. No go put your hand for bad thing. Eh, no, no go cut your ntanta take do money o. You wan go cut am like Ben Cash, abi? You make you come dey get toto like woman. Okay, no wahala. I go sell the 200. Buy pure water here. Omimi, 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 to the gods of our land, angry. My son, what brought you to the land of Omimitui? I came for the rituals. He shock you. What gave you the effrontery, the audacity, and the boldness to say that in my shrine without a fear? Fear, you say? Baba, before I go fit come your shrine, I don think and tire. Na wetin I wan do be this. I came for the rituals. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Omimi, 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 to the gods of our land, angry. Are you sure you want to do this, my son? Baba, I'm 100% sure. I'm ready for this. The gods of our land just whispered to my ears. And they said, your problems are gonna be solved right here, right now. Omimi, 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 to the gods angry. My son, when you look down, what do you see? Water. The first step, use the water to raise your face. I should use this water to raise my face. Yes, my son. Omimi, my son, I said use it to raise your face. I did not say bath. That's to tell you I'm 100% ready for this. You have done well, my son. Now we move to the second step. Are you sure you can do the second step? I can. You are sure? The gods just whispered to my ears to tell you that you have to use the most precious person for this ritual. You say wetin? I just told you that the gods of our land asked me to tell you that you have to use the most precious person for this ritual. Baba, wait. We be two for our family wey dey born, me and my brother. Correct! Your brother, that's what I mean. Your brother, yes. For the ritual? Yes. You are very, very stupid. You dey mad for that talk wey you just talk now. Make I do wetin? You just insulted me in my shrine. Make I use my brother? Yes. Do this ritual? I thought it's worth it. You are very, very stupid. See, the main purpose of doing this na because of my brother. The main reason why I come here na because of my brother for house. You say make I come use am do ritual. Who wan come enjoy the money wey I wan come do? Who wan enjoy the money? Na you wan enjoy the money. But I thought you needed money. You are very, very, you see, na so money be, I no want. Na so the money. Get my shoe. No shout for me. Oh yeah, okay, yeah. Na, as if na you dey my shoes now. Na you go do. God will never make me be in your shoe. God forbid, I will never be in your shoes in Jesus' name. You are very stupid. Don't come to my shrine again o. Look at this mop like call hair. You say you want money and you're not ready to use your brother. You should have used your balls. Nonsense. Ah ah. Nourish. Where did you go to? Eh? And I've been looking for you since morning. Nourish. No be I dey follow you dey talk. Somebody die. ODF. I went to do ritual. Hey! You went to do what? I went to do blood money. Nourish, at your age, you dey craze? Wetin you go do am for? ODF, this kind of lifestyle wey dey live, you like am? See, life is a gradual process. I've told you this. Life no dey rush. You dey craze? Na make you get mind go do blood money. Say, okay, fine, make I ask you. You do am? Eh? It was not successful. I no do am. I no do am, ODF. Thank God. Because by now, you will have lost your teeth. Eh? So, why was the thing not successful? See, ODF, that Baba was requesting for your head o. He say the only person I can use to do this ritual, na you. Yes, now he said I should use it for the ritual. That was the reason why I left that place. I could not do it now. Hey, hey, wonder shall never end. No be by head e go end. You dey craze. Thank God say you no even use me. Because if you use me, 10 naira you no go see. Eh? That was the reason why I left that place now. When you tell me say the only person wey I go fit use do this ritual na person wey dey precious to me, which is you. The thing don pain for here. I be follow am fight for there now. Say why you go talk that kind of mumu thing? I go do blood money, I go come use person wey I dey do am for. Na because of you I dey do the ritual now. You see, as you no gree dey hear me since. See, person wey I even dey plan to tell good news, he wan use me do ritual. Thank God say you use your head tell the man say you no fit use me. Eh? Can you just imagine? This morning, that my old time friend Sabalo wey dey Abuja, he just call me today, tell me say he dey look for workers for him company. Say he come remember me. I come tell am I get person o. Say me and my brother, we fit come. We don get job like this. ODF, Eh? Sabalo call you? Eh? Say make come work for him company. Eh? I tell you say God's time is the best. Ha! ODF, no wonder the thing no work. Because as I reach there finish, when the man tell me say na you I go use, I don change mind say no, e no possible. Say I no fit use my brother do ritual. See how God dey do him thing. See, no, if you use that word again, say you wan use me and e no work, I go wipe you something. I go wipe you slap. But you no go baff, but dey go. I don dey wait for you since. You dey make me dey late. Jeff, ah, na good news be this o. See, this sufferness don tire me, ODF. Like, I did don hook me for throat like this. The sufferness hook me for throat. I no get choice now. I gats go find other ways of getting this money. Ritualist. I no be ritualist, ODF. I no be ritualist. Kanayo, kanayo. I no be kanayo, kanayo. ODF, make I go put this cloth of poverty. Go put that. No touch my thing, no. Be like say you don use me. No touch any. No, I no use you. I no use you. Eh? I no even know say I dey stay with ritualist. Dey find person to use. No touch my bed o.